Tieni e guardaci Guardaci stronzo Dove siete? Sto già filmando Bella io sono Killa Scusate per il cameraman un po' stronzo Siamo alla fermata del 44 Sì ma filma stronzo Rifasciamo Passiamo al nostro cameraman più fidato Po cazzo il 44 Siamo qui alla fermata del 44 E sono esattamente Le 8 e 15 E noi stiamo tremando di freddo Ma io non tanto Io invece ho questa maglia di 5500 euro Quanto? 5500 euro E' nuova E' nuova E' nuova E' buvo volevo cambiare Stamattina è venuta l'idea del canale della marca Un nuovo canale di youtube Cazzo andate più indietro Che se no ti taglio metà faccia Vai te indietro scusa No Facciamo vedere dove è Fusco Facciamolo vedere dov'è Vediamo un po' dove è Fusco Con la sua figa Sul bordo del marciapiede C'è la figa Oh firmami Mette l'altro Firmami Mette l'altro La maglietta senza chilla Niente faccia Solo maglietta Facciamo video dello stesso Sì mi stavo facendo investire Notiamo chi mi stava per investire Un vecchio Un vecchio su Un appunto Stavo per morire Questa macchina non sembra più fast Too fast Ma è una Honda Civic Minchia Una Civic Civic Buona Comunque Siamo qui ad aspettare il pull Non ti si vede sembri nero lo sai Siamo diventati neri Senza presa Salutiamo Far Cryo Un tipo è fatto Dopo me l'altro giorno e camminiamo Ok Allora Oggi stiamo Siamo qui alla fermata del 44 Abbiamo deciso di camminare Perché sto morando di freddo Ok Sì E boh Non so cosa dire Perché fa freddo Sono le 8 di mattina E sto sclerando Cazzo Cristo E Ti ho detto tutto E boh You can't follow me You can't follow me You can't follow me C'è chilla che sto mettendo canzoni Dalla minchia Per rompere il cazzo E battute di merda E ieri ho visto una nave Che stavo andando all'aeroporto Aspetta Ti stanno inseguendo dei negri Sono due fusi di merda Comunque sì avete ragione Andiamo a prendere il 44 Andiamo E che dire No Non mi piace Boh basta Il video di oggi finisce qui Perché mi sono rotto i E con ciò Finiamo Ciao Per me Permettete Mi introduco NC1 Amai che sei fottuto Se prendo il microfono aperto Io ve lo chiudo Io push.it Diventa push to the limit Sono sporche come Anaya Il futuro è rinchiuso Nella paola Grazie ai Maya Ma il 2010 è more fire Grazie a tutti